Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, jawrnan-anr taf-eu garkawv mae. Jawrnan laer aer-eu-aq, jawr-eu arnan maqngeur-a. Arnan nuideuq navmaqtser gar yamr dzaeq mae. Gar mr-eu laer aer-eu-aq, yawqha-euq myawqyar mr-eu gar aer-eu maqngeur de. Kalizaq deuq-aq, arnan heunan keuvlar-eu nar, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu laer uqduq tanqnymr-anr, tiqnan smq pov maqngeur nar, nyiq pov laq laer yadav ler mae. Tiqnan tiqpov taef-aer uqduq tanqnymr-anr dav-eu maqloq-a. Aqdui yawqha-euq gar mr nar, nangaq ni uqduq maqdir larni mr-eu maqngeur-a laq. Tov-aer mar-iq, jawrnan keuvlar ngae, uqduq tanqnymr-anr dav-eu tiqnan tiq yamq nyiq yamq taef-aer maqloq-ar. Jawrnan keuvlar nar, yawqgar yawq irbyov-eu canbyov-eu taef-aer aryamq taqbi jir. Uqduq tanqnymr-anr ya ur mae. Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu arnan mirnae, Miqyaer-anr jaceuq-awr, ciqhuiq ciqmanr naeq-awr, yawqhar yawqha gharduq maqaer, Kalizaq armur-euq gharduq maqaer, yawqha-euq pu gharduq maqaer, lawrkiq zaqdeuq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq-euq gharduq maqaer, Miqyaer-anr tanqsar-eu arnan mae. Teumirnae, jawrnan-aq, arnan nuideuq navmaqtser gar yamr-a laer aermawf-eu ma. Miqyaer jawrnan arnan-anr, Kalizaq deuq-anr guiqlanq bif-eu arnan mae. Nawr uqduq tanqnymr-anr maqjawr nar, yawqgar yawq, yawqha-euq yawbyawq canbyov-awr jawrgar Miqyaer yamawr nar, laqkhaq caer taef-a lor. Nawq-anr aqjox-aer noeqnya. Aqdui-euq zaq naqlaeq laeqlaeq-aer daef nar-aq, aqda aqma laqkhaq caer taef-a lor. Miqyaer khawf teugar dur mae. Teumirnae, nawr jawrnan laer aer-eu-aq, jawrgar aer-eu maqngeur-a. Miqyaer gar mr-eu huiq-eu arnan mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu guiqlanq shar-eu khawf, Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jawrnan-aq, Miqyaer-anr pov, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arnan mirnae, yawmuiq yawshawr arnan pyeuf mae. Muiqdui jaqdui dui-eu, muiqdui shawr duidui-eu Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu arnan mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 8, yawhuiq 20 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, jawrnan ngae nan-aq, muiq-eu shawr-eu arnan pyeuf-eu, nawr noeqkeuv-awr yalanq yadawq mae. Nawr nawq-euq gharduq gar mr-eu arnan kov nan jav mae. Siqnan tiqnan-aq, nawmaf gar maqya mr-a. Ngaq-anr damqnaeq taq-euq ghaqnav nav-eu arnan mae. Siqnan heunan-anr nawq-euq zaqdeuq maqaer, nawqnae cu taq-euq zaqkhav deuq maqaer, tiq ghaq-iq, nawqnae cu taq-euq zaqkhav deuq maqaer, tiq ghaq-iq gar maqya mr-a. Ngar arnan tiqnan-anr nae khof nan-anr keuvni khar bae paq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf-anr baetaq ghaq jir-awr, siqnan tiqnan-anr dawq ngaeqghae naeq-awr muiq-eu arnan bipyeuf lar-euq ma. Teumirnae, nawmaf khawf tiqnan-anr nae khof nan-anr keuvni mrjaq khawf dawr-awr, siqnan ngae nan-anr maqngaer ni noeqtaq-awr, ghaqnaq naq-awr bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Baoq huiq-eu Miqyaer ghaq-anr uqduq tanq laer aer-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, jawrnan-anr gar taqmr, lafga taq-awr uqduq tanqnymr-anr davler-awq. Miqyaer guiqlanq bif-eu muiq-eu arnan mae. Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 13, yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 13-anr keuvni hawsher. Tiqnan-aq, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq sheuq-awr ir ngae, aqcawq-euq caeryar-anr irpav luf ngae, zaqlanr deuq caernmr ceuv jaq-eu gar Paqliqsaer deuq mawr ngae, Yeqsur-anr hawsher, Nawq-euq zaqlanr deuq jawrnan ngae nan maqmr khmq-eu jeq mrluf nga laer aer-eu mae. Caernmr tiq nmr taef-aer ceuv jaq-eu gar keuvni maqmr khmq-eu ngeur mar-iq, Kalizaq tiqpav na deuq jawrnan-anr khawf myawq mr-eu deuq jawr mae. Arnavni parbanq paq nga. Yeqsur Paqliqsaer deuq-anr aerkhof naeq-eu, Tov-aer mar-iq, ngar nawmaf-anr narhaq ma. Sanqpaq Daqbir hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq khawf maeqlar ngae, tiqjeq-iq jaq-eu maqjav-aer, uqduq tanqnymr-anr urler-awr Miqyaer-anr lawrnaeq taq-euq kaqmur aqyawfmaf maqjaq khmq-eu kaqmur jaq-eu mae. Kaqmur khoer-aq, pirma deuq maqngeur nar, maqjaq khmq-eu khoer jaq-eu mae. Tov-aer mar-iq, nawmaf-anr aqjox-aer noeqnya. Teu taef-aer banq-a laq? Khoer maqbanq-a laq? Pirma deuq khawf, jawrnan aqyawf nan yawf maqmr khmq-eu jeq mr-eu garkawv, Morseq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-euq gar nawmaf maqgui haw-a lor? Pirma khoerdeuq khoertav iqbax maqkeuvle-euq maqngeur-a lor? Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Uqduq tanqnymr nymrma navmaqtser huiq-eu ghaq heugar jawrluf ma. Ngar-aq, jeqzaq lawrnaeq laf-eu jeq-anr geufmawf-eu maqngeur. Ngar-aq, ghawqshaq gaqnya-eu nuima geufmawf-eu ma laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Nawmaf dawqtsuif khoer ghovshaw nya lawnmr-aq, maqbanq maqmur-eu tsawrhaq-anr nawmaf iqbax maqtaq-ar. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq-euq zaqyo-aq, jawrnan-anr uvlanr-eu sanqpaq mae laer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf khoergar nae dov-ir-awr, Yurdav tsawrhaq-euq uqduq tanqnymr-anr le-euq mae. Khoergar aqlaf tiqpyawq shir-euq tiq ghaq jawr-eu mae. Yeqsur-anr yawlaeq povmawf-eu tsawrhaq deuq Yeqsur-anr aer-eu, Jawrnan-anr nargawr lavtaq naeq-eu zanrdawq khofdawq-anr maqban-a lor laer aer gar, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr tiqdawq narhaq ma. Nawmaf-euq jeqzaq tiq mawr nar, jawrnan ngae nan-anr landuq-anr ga anr nar, aqjox-aer janr nmr. Jawrnan mirnae maqgheu dovnaeq ni byaer ma lor laer Yeqsur narhaq-euq mae. Yeqsur aernaeq-eu, Tsawrhaqzaq jeqzaq navmaqtser arnavni par poeqdzaeq-eu nga. Aqcawq-anr cawba-eu-aq, jawrnan ngae nan-anr khawf cawba nya taef-a laer Yeqsur aer-awr, aqlaf tiqpyawq shir-euq ghaq-anr, Nawq-euq aqlaf cawqja-awq laer aernaeq-awr, cawqja ngae taqler-awr, yawmuiq pyawq lof-aer muiqlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur jawrnan-anr Yurdav tsawrhaq-euq uqduq tanqnymr lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq luf ngae, 18 khof byanni naef ur-awr narluf-eu zaqmiqzaq tiq ghaq khoergar jawr-eu gar Yeqsur yamawr-awr, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-awr lavtaq naeq-eu mae. Zaqmiqzaq teughaq darcuif yawkhof khof laer pyeuf-ir-awr, maqmr dawr nyani saqluf-eu myanrlar taq-euq mae. Aqyawf laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Yeqsur nae jawrnan-anr zaqmiqzaq khoerghaq-anr lavtaq naeq-eu gar, uqduq tanqnymr khoershiq-anr haw-eu aqyuif geuf-eu ghaq yamawr ngae, nuima paer-awr aer-eu, Aqjeq mirnae jawrnan-anr nargawr bi lavsav-eu laer lar teq. Jawrnan maqngeur-eu khawf, arnan khof nan keuvni javmae tawr laer aernaeq gar, Yeqsur aerkhof naeq-eu, Awq-aq tanqkhof-anr dur-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf jawrnan ngae nan yawqha-euq jeqzaq jeqkuv-anr paftaq-eu puir-awr, ircuf maqcanr dawr-ir lor. Aqjox-aer janr te. Teulof-aer durni, zaqmiq aqbur heughaq naef saqdaq nae 18 khof byanni paftawf taq-euq jawrnan ngae nan puirpyaeq naeq-awr bibuq-ir-eu maqtsaq lor laer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr tiq ghaq-iq tiqjeq-iq maqaer khof nya-aer shafdawr duidui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jawrnan-anr lan-eu dawr-eu guiqlanq huiq-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 58 yawnyir 13 caer-oe, yawhuiq 58 yawnyir 13 caer-oe-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Jawrnan muiq-eu shawr-eu mae laer siq-awr, yawqha-euq nuikhanr maqpov ni jawr-eu uqtaf, ngaq-euq nanmuiq nanshawr-anr taqhuiq-eu lafkhoer, maqmr maqshar, maqir maqlar caevni jawr-awr, maqmuiq-eu dawq maqngaeq maqtmr dovni jawr nar, ngaq-euq nuikhanr pov mirnae ya-eu laqkhaq caer-eu jeq nawmaf ya taef-a laer aer-eu mae. Jawrnan ngae nan Yeqsur uqduq tanqnymr-anr davler-awr, Jarlif gui-eu mae. Jawrnan keuvlar ngae, Naqyaqlaer meuq-anr jav-eu uqduq tanqnymr-anr davler-euq mae. Aqyawf nae gui-euq Jarlif khoerdeuq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae boftaq-euq sanqbof mae. Aqyawf sanqbof khoeryo puirhaw ngae, heulof-aer boftaq-euq tsanr-anr puiryaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr ngaq-euq khoertav keuvle-euq mae. Shaq-eu yanq-eu deuq-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq aqyawf ngaq-anr tserdov-euq mae. Paftaq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-awr, myavbaef deuq myavnuiv mawrlarni bikhaeq-eu deuq, yalaw-ir ni dawqtsaf dawqjawr mr-eu gharduq aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae laer boftaq-eu tsanr-anr panyaq-awr gui maeqnaeq-eu mae. Garkawv teukawv, Yeqsur aqyawf-euq garkawv, Irsaqyar nae aqyawf maqdaef le minav-aer 700 khof ca ngae nae boftaq-euq mae. Yeqsur aqyawf daefle-awr yamr yashar-eu garkawv, Irsaqyar nae boftaq-euq Yeqsur aqyawf daefle ngae 700 khof byanlar-euq mae. Yeqsur teungae nan uqduq tanqnymr lafkhoer jawr-eu deuq-anr gui maeqnaeq-eu mae. Jarlif teudeuv-euq garkawv, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan Irsaqyar nae aertaq-euq dawq heudawq, iqnan nawmaf-euq maeqshi byanlar-eu mae laer maeqnaeq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 22 yawnyir 22, yawhuiq 22, yawnyir 22 lafkhoer, sanqpaq Daqbir heulof-aer aer-eu mae. Nawq nae mrtaq-euq garkawv deuq, ngar ngaq-euq tsawrhaq-anr jamaeq ma. Tsawrhaq armaf uiqler bymr ler-euq gar, ngar nawq-anr gur-awr jaceuq ma. Khoer baqdanae, Sanqpaq Miqyaer ngar tsaq-eu dawr-eu siqnya-awr, ngaq-euq aqlaf yawshawr mawr-awr, ngaq-anr guiqlanq biflaf-eu mae laer aer-eu mae. Daqbir aer-eu, Miqyaer-aq, aqyawf-anr sarjax yif-eu deuq-anr sarjax yif mae. Dawrcoeni daef-eu deuq-anr aqyawf-euq yawdawr bimawr-eu mae. Nuima yawshawr deuq-euq khoertav aqyawf-euq nuima shawrjaev ni taq-euq mae. Nuighof anr-eu tsawrhaq-anr-aq, nuighof jeq bimawr-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jawrnan ngae nan yalanq yadawq-eu garkawv, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20, yawnyir 8 khawr-eu 9, yawhuiq 20, yawnyir 8 khawr-eu 9 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Jawrnan ngae nan-aq, muiq-eu shawr-eu arnan pyeuf-eu nawr noeqtaq-awr yalanq yadawq mae. Nawr nawq-euq gar mrjaq-eu gharduq, tiqnan-anr nae 6 nan-anr keuvni biftaq ma. Aerkhawf, 7 nan tiqnan-aq, ngaq-anr damqnaeq taq-euq ghaqnaq naq-eu arnan mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr haw-awr dzawgeuf-awq. Jawrnan ngae nan aqjox-aer ghae-eu arnan pyeuf-eu nya. Miqyaer aer-eu, jawrnan tiqnan-aq, ngaq-anr damqnaeq taq-eu arnan pyeufle laer aer-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, jawrnan-anr gar mr-eu tsaqmir-a lor. Miqyaer aer-eu, jawrnan heu tiqnan-anr, nawr khawf, nawq-euq zaqdeuq khawf, nawq-euq zaqkhav deuq khawf, nawq nae cu taq-euq boermiq siqhaq deuq khawf, tiq ghaq-iq gar maqya mr-a. Ngar-aq, 6 nan lafkhoer taef-aer mirtsaq iqmalavshav heudeuq dawqtawvluf kharjawr kharjav khardaef nya-eu yawqjeq navluf baetaq ghaq jir-euq ma. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, ghaqnaq naq-eu arnan jawrnan tiqnan taqdov-awr, dawq ngaeqghae naeq-awr, muiq-eu shawr-eu arnan bipyeuf lar-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqdui Kalizaq deuq jawrnan tiqnan-anr khawf, Miqyaer-anr maqdamq naeq puq ni, yawqha yawdaef daef-eu gharduq mr-eu laejae-eu tiqpav na deuq jawr mae. Miqyaer nuikhanr shir paq-aer ghae mir-a lor. Miqyaer aqjeq laer aertaq-eu nga. Jawrnan ngae nan-anr aqyawf guiqlanq bif-eu arnan le laer aertaq-euq mae. Teumirnae, jawrnan keuvlar nar, jawrnan tiqnan Miqyaer-anr damq-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq-awq. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Tiqnan-anr nae 6 nan-anr keuvni mrlaf-euq yawqjeq navluf Miqyaer guiqlanq bifnya ni, Miqyaer-anr tanqshar luf-awq. Miqyaer-anr tanqshar jur-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jawrnan tiqnan khawf Miqyaer-anr maqdamq naeq peuq ni gar mr-eu laejae nar, Miqyaer-euq guiqlanq aqgeu dzerdzaq-anr nae parya nya-eu laer noeq-eu nya. Aqdui heu armyav yir-anr keuvni daefnya-eu mr-eu saqgha luf-eu nya. Tsawrhaqzaq deuq-aq, guiqlanq huiqdui dui-eu maqngeur-eu nar, 120 khof daefbyan nya-eu tsawrhaq maqjawr-eu paq. Miqyaer tsawrhaqzaq-euq zir 120 khof bidaef ni biftaq-euq mae. Aerkhawf, myaqmyaq ni maqdaef keuvler nya-a. Teumirnae, khardaef kharjawr-eu khoerkeuvni Miqyaer nuikhanr shirni daef nar, mr yadzaq khawf yadawr ni guiqlanq yale taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf mirtsaq heu khoertav tiqkhaeq jawr ngae, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq nuima gm-awr, nuigaq taf, nuigaq joer-awr, tiqjeqpaq ngaq-anr shar nar, nawmaf nae kharshar-euq jeq mq khoertav jawr-eu ngaq Da janrnaeq laf taef-a. Tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr uqmov khar uiqler gar, ngar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqlaqmir yawhuiq 17 yawnyir 21 khawr 27, yawhuiq 17 yawnyir 21 khawr 27 lafkhoer aer-eu, heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq arnan-anr yalanq yadawv-a laer, Miqyaer Yeqlaqmir-anr ghoe-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer bi aernaeq-euq mae. aqyawfmaf maqshir-aer daefmawf nar, jawrnan ngae nan-anr myawq maqya baf maqya pi-a laer aernaeq-ir laer, Miqyaer Irsaqyar-anr ghoe-awr bi aernaeq-eu mae. Jawrnan ngae nan-aq, gar maqya mr-a. Yawqha nymr lafkhoer jav-eu myawq maqya yurdov, maqya shardov-a. Ngaq nae dawq biftaq-euq lof-aer, jawrnan-aq, nanmuiq nansawr mirnae yalanq yadawq mae. Ngaq-euq dawq-anr ya narhaq geuf mae laer aernaeq-ir laer, Miqyaer Yeqlaqmir-anr khaer-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq? Jarlif lafkhoer aer-eu, jawrnan ngae nan-aq, yalanq yadawq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer khawf, tiqnan-anr nae khofnan-anr keuvni gar mr-awr, 7 nan tiqnan-anr ghaqnaq naq-eu arnan laer taqdov taq-awr guiqlanq bif-eu mae. Jawrnan-aq, guiqlanq bif-eu arnan baqdanae, aqdui khawf lan-awr dawr-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq mae. Miqyaer jawrnan-anr guiqlanq bif-eu arnan laer taqdov taq-eu mirnae, Kalizaq deuq jawrnan-anr gar mr-eu maqtsaq-a. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu lof-aer, iqnan jan-eu Kalizaq deuq-anr khawf Miqyaer aernaeq luf mae laer, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq ya taef-a. Nawr jawrnan keuvlar nar, yawqjeq yawqnavluf laqga taqjir-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Tiqnan-anr nae khofnan-anr keuvni mr-euq jeq-anr guiqlanq bibif ni Miqyaer-anr tanqshar-awq. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr, mqdzeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr, mqdzeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. jawrduq jawrya maqtser bavni. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.